بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشترط أيضا ألا تكون تحته أربع من الزوجات سوى المخطوبة، ولو كان بعضهن في العدة الرجعية، لأن الرجعية في حكم الزوجة، فلو نكح الحر خمسا، فلو نكح الحر مفعول، خمسا مرتبا بطل في الخامسة، أو في عقد بطل في الجميع، أو زاد العقد على ثنتين بطل كذلك. أما إذا كان المحرمات للمخطوبة أو إحدى الزوجات الأربعة في العدة البائن، فيصح نكاح محرمتها والخامسة، لأن البائنة أجنبية. Titik. ويشترط, dan disyaratkan. Cagar laki nih, calon laki, disyaratakan pula bahwa tiada ada تحته, istrinya, istri nang calon laki nih, istri laki, تحته itu maknanya istrinya, istri laki. Jangan ada أربع من الزوجات, ampat ikung daripada bini-bininya. Artinya calon laki itu jangan baisi bini ampat ikung sudah. Sudah ampat ikung tambah satu lima, kada boleh lagi kalo artinya. Gan ampat aja lakian ngitu. Ampat panyadang nih. Karena syariat Nabi Musa, mun syariat Nabi Musa bahari, boleh babini kada tahingga. Sakakawanya boleh, dan berapa kawanya. Kadada batasannya itu umat Nabi Musa bahari. Tasarah haja handak berapa kah, dan mana kawanya. Karena bahari jar banyak binian lakiannya nang zaman itu. Zaman itu banyak binian pada lakian Nabi Musa. Itu zaman Nabi Musa itu ganal-ganal urangnya. Tiap-tiap orang ganal-ganal itu nafsunya kan lah, nafsunya tinggi jua tuh. Jadi kada cukup waktu itu, zaman itu seikung kada cukup. Maka disyariatkan di zaman Nabi Musa itu boleh kada tahingga berapakah, berapakah, hingga mana kawanya. Umat Nabi Musa bahari. Umat Nabi Isa pang, umat Nabi Isa itu dibatasi ya. Umat Nabi Isa itu dilarang kawin kecuali seikung aja. Seikung bini aja boleh. Dua, tiga, empat, seterusnya kada boleh. Itu di zaman Nabi Isa. Zaman Nabi Isa itu seikung aja boleh kawin, bisi bini nih. Di zaman Nabi Muhammad dibatasi hanya ampat, ampat, paling banyak ampat ikung. Lamun sudah baisi ampat ikung, handak manambah lima kada kawa lagi, kecuali disingkirakan saikung. Lima ikung kada boleh. Inggan ampat aja, من الزوجات, daripada istri-istri. سوى المخطوبة, selain daripada perempuan yang dipinang. Artinya, lamunnya handak manambahi, maka Singkirakan saikung. Nang mana nang cagar disingkirakan? Hanya kawa manambah saikung pulang tu. Empat ikung sudah baisi misalnya. Ada handak apa, manambah lima, handak saikung lagi berarti lima. Lalu di antara bininya nang ampat tadi, ada saikung nang disaraknya misalnya, nang dicerainya, nang ditalaknya, talaknya talak satu atau talak dua aja. Maka si laki nang handak manambahi tadi, ditalaknya nang bininya nih, saikung di antaranya ditalaknya talak satu atau talak dua. Lakiannya tadi kada boleh langsung kawin, kada boleh. Kada boleh pang malam ini manalaknya, misalnya talaknya bininya saikung, tinggal tiga kalo lagi. Isuk kawin, malam isuk kawin lawan binian nang kalima tadi, kada boleh. Kenapa? Idah perempuannya belum habis lagi. Kenapa jadi kaya itu? Lakian baidah lah? Kada baidah lakian. Tetapi karena idah talak satu atau talak dua itu, itu bininya itu masih bininya lagi. Kan hak bini masih tanggung jawab laki. Masih tanggung jawab laki lagi yang bininya nih. Jadi habis amun handak nambahi lima, paksa habisakan dulu idah bini. Karena talak satu atau talak dua itu, itu sama masih dua laki bini masih. Dari segi apa? Dari segi kewajiban laki lawan bini, kewajiban bini lawan laki. Itu dari segi waris mewaris, kan sudah jatuh ya lah. Segi waris mewaris, biar sudah ditalaknya nang bini, cuma hanya talak satu, talak dua aja, belum habis idah bini, masih mewaris lagi nang bini tu. Nang laki masih mewaris lagi lamunnya mati nang bini. Jadi habisakan idah nang bininya dulu. Handak kawin nambah nang lima tadi lima kali. Handak lima ikung lah, nambah nang saikung pulang tadi. Jadi jumlahnya lima. Handak nang mawini nang kalima itu, dicerainya bini nang kurang ja nang kaampat tu misalnya. Talak satu, talak dua. Imbah itu, imbah dicerainya talak satu, habisakan idah nang bini dulu. Berapa? Tiga kali suci kalo? Tiga kali suci, dihitung ai tiga kali suci. Atau bahari aja kah berapa? 100, kurang lebih 100-an ini lah. Kurang lebih ya. Nah, jadi dihitung itu, imbah sudah habis idahnya nang bini, hanyar boleh nang laki kawin pulang. Kenapa jadi kaya itu jar? Nya selama masih dalam idah nang bini itu masih bininya masihnya. Sudah cuma ditalaknya pang sudah, cuma talak satu, talak dua aja. Itu kewajiban laki masih kewajiban lawan bini. Apa aja apa nih? Baidah-idahan laki, dasar kaya itu caranya. Ah, lain kalau masih saikung aja atau dua aja masih, kan ada jatah lagi kalau biar malam ini misalnya. Kan dua ikung baisi sudah nih, handak nambahi tiga misalnya. Malam ini disaraknya saikung, isuk digantinya saikung pulang, boleh aja. Kada apa, kada baidah-idahan itu, kenapa? Karena jatahnya masih ada. Kan jatah lakian ini empat lah kah? Nah, itu tuh. Boleh aja situ sini. Karena masih ada jatahnya, ada nang kisah nang baidah tadi bininya. Itu kalau nang laki sudah ampat baisi, nang nambahi nang sabuting lagi saikung lagi, kawa jadi caraknya saikung. Paksa baidah, habisakan idahnya dulu. Lamun kada habis idah, berarti lima ikung baisi bini. Ya Allah, lamun langsung dikawininya aja nang kalima, beluman habis lagi idah nang bini nang disarak tadi. Lalu dikawininya nang kalima, itu berarti lima ikung baisi bini. Boleh lah lima ikung? Kada boleh lah. Nah, kada boleh. Jadi, namun kasus nang kaya itu, dihabisakan dulu idah nang bini. Atau misalnya, kurang labih aja nih kisahnya nih. Udah kada badua badangsanak, binian dua badangsanak. Badang aja ngarannya siapa kah? Wah, badangsanak. Kakaknya diambilnya. Kakaknya nih urang badangsanak, kakaknya diambilnya. Zainah lawan Jainab misalnya tuh nyaman nih lah. Nang tuha Jainab, diambilnya Jainab sudah. Imbah itu asa kada bakacucukan rasanya nih. Asa handak manambah pulang saikung. Handak manambah lawan siapa, kada urang pulang, adingnya jua. Adingnya Zainab teh. Handak dimaduakan nih urang badangsanak, boleh kada? Kada boleh ya, kalau urang badangsanak dimaduakan kada boleh. Imbah itu disaraknya ai nang kakaknya tadi. Handak kawin pulang inya lawan Juhainah, adingnya. Adingnya Juhainah, adingnya lo, Zainab kakaknya. Kada boleh situ sini jua inya kawin tu. Dihabisakan, munnya disaraknya Zainab, disaraknya sudah. Jadi habisakan idah Zainab dulu hanyar boleh kawin lawan Juhainah. Nah, baidah aja itu tuh, siapa nang baidah? Biniannya baidah. Habisakan idah biniannya dulu hanyar boleh kawin. Kenapa? Lamun balum habis idah nang, idah Zainab tadi balum habis lagi, dikawininya ka adingnya. Itu berarti inya mamaduakan dua urang badangsanak. Kenapa kaya itu? Karena nya hanya talak satu pang atau talak dua, itu masih kewajiban laki masih berlaku lawan bininya. Itu dianggap masih suami istri masih, talak satu talak dua ngitu. Cuman balum iddahnya habis, itu dianggap masih suami istri, dianggap masih suami istri. Lalu kawinnya langsung, kada baidah-idahan nang bininya nih, kada sampai idah lagi bini, kada habis lagi idah nang bini yang pertama, kawin isuknya inya, kada boleh lagi tuh. Kenapa kada boleh? Inya masih ada hubungan lawan Juhainah. Berarti lamun dipaksaakannya jua kawin, berarti mangumpulakan, mamaduakan urang badangsanak. Kada boleh tuh. Harus baidah dulu. Kalu ai terjadi nang kaya ini nah. Handak lawan adingnya pulang. Boleh haja, cuma jangan dikumpulakan. Jadi kawinnya tadi habisakan idah lawan kakaknya dulu. Hanyarnya mangawini boleh. Lawan siapa? Lawan si adingnya. Mun acilnya kaya itu ja sama itu. Karena antara acil lawan kamanakan kada boleh dikarubutakan jua. Nah, dia ada aturannya lo, kada sing kawin-kawin pang lagian ngitu. Ada aturannya. Nang badangsanak tadi atau nang sudah lima baisi, sama tuh hukumnya kaya itu. Sudah ampat baisi, salah. Sudah ampat baisi, handak nambahi nang lima, kaya nambah lima. Nah, kaya itu kisahnya tuh. Jadi ada aturannya gitu urang handak kawin. Walau kana ba'duhunna fil iddatir raj'iyati, dan sekalipun adalah sebagian daripada ampat, arba'ah, ba'duhunna ay ba'duhun minal arba'ah, dan sekalipun adalah sebagian daripada ampat ikung bininya itu nah, fil iddatir raj'iyati, di dalam iddah raj'iyah. Lain halnya kalau iddahnya iddah talaknya talak bain, talak tiga. Lamun ditalaknya talak tiga, malam isuk inya handak kawin kada apa lagi. Talak bain sudah, kalau talak bain itu dianggap sudah kada ada hubungan ajnabiyah sudah. Kalau talak bain itu dianggap antara lakian biniannya itu sudah ajnabiyah. Artinya lakinya bebas aja lakinya tuh. Kalau bininya baidah aja, biniannya tetap baidah aja. Cuma laki handak kawin tadi kada basalang mahadang idahnya bini. Nah, itu biasanya. Kenapa? Karena talaknya talak tiga. Talak bain ngarannya. Li'annar ruj'iyata, karena bahwasanya talak ruj'i itu, talak satu atau talak dua, fi hukmiz zaujati, sama lawan hukum urang dua laki bini masih, artinya masih berlaku hak laki, hak bini. Cuma kada boleh bakarubut. Talak satu, talak dua. Mun hubungannya masih suami, kada pagat lagi. Kada pagat lagi gitu lah, belum pagat lagi. Cuma kada boleh bakumpulan. Kada boleh bakumpul nih, kada boleh inya bakumpul. Kecuali nang laki maucapakan, jar nang laki, "Raja'tuki." Nah, ya, boleh bakumpul itu aja, kada ngalih-ngalih. Artinya, ikam malam ini aku buliki, aku rujuk. Nah, jadi sudah diucapakan gitu. Jangan sing datang-datang matuk lawan bini, bari bakuyu bini, langsung diterjangnya aja nang bini, kada boleh itu. Kada diucapakan dulu. Itu gin masih di dalam batas iddah masih. Lamun di luar iddah sudah, sudah habis iddahnya. Kawin baasa pulang gitu. Biar talaknya satu atau dua. Habis sudah iddahnya. Besaksi pulang, ya kaya kawin biasa tu pang kawinnya pulang. Bawali kena kena bawali. Imbah itu apa lagi? Baidin, bawakil, macam-macam. Itu kawin biasa pulang, kena habis iddahnya sudah. Mun masih dalam iddah, cukup aja dirujuk. Apa jar rujuk itu? Rujuk itu maucapakan banar ja di hadapan bini, ikam aku rujuk, jadi sudah. Jar bininya kada kawa, kada hakun lagi, nah kada kawa dipaksa jua kita. Walaupun nang laki memaksa, kada kawa. Hak laki merujuk, cuma hak bini pulang menolak. Kada kawa dipaksa, kada kawa misalnya kaitu. Jar bini aku kada hakun lagi nih, kada siapa, siapa lagi. Kada kawa mandiri lagi ya kalo, bininya kada hakun lagi. Jar nang bini, ikam jar laki aku, ikam aku rujuk, udah nang bini rujuk pang jar, kada apa-apa mau aja artinya. Adanya nang bini kada hakun lagi, kada kawa dipaksa-paksa tuh. Falau nakahal hurru hurra lah. Maka jika menikahi ia, salah, hurru jua ai. Maka jika menikahi al-hurru jadi fa'ilnya lah, jika menikahi seorang laki-laki nang merdeka, artinya kada budak, kada budak belian, khamsan akan nang kalima, murattiban, hal keadaannya berturut-turut atau bersusun. Batala fil khamisati, batal nang kalimanya. Inya kada sah nang kalima inya kawin. Baik sudah empat bisi, imbah itu tambahi sikung pulang. Lalu akad nikah terjadi, akad nikahnya kada sah. Kenapa? Karena inya sudah baisi empat, sudah baisi. Atau belum anu lagi, hanya ditalaknya tadi nih, nang bininya ditalaknya seikung. Tuhannya misalnya ditalaknya talak satu atau talak dua, belum habis lagi iddah nang ditalak tadi. Lalu kawin lalu nang kalima tadi. Kada sah jua, batal jua nang kalima itu, kada sah jua nikahnya, akad nikahnya kada sah jua. Kenapa? Karena bininya nang ditalak, nang di antara empat tadi, itu masih ada nang masih ada, masih baiddah lagi. Masih bininya lagi tuh. Au fi aqdin batala fil jami'i, atau babini langsung lima ikung misalnya. Sakali akad aja, sakali akad aja nih, lima ikung bini, kan melebihi sudah tuh, lebihan seikung. Batal kalalimanya, kada sah kalalimanya. Akad sakali aja mangakadnya. Nang dikawini lima ikung babiniannya, kada sah samunyaan. Kalalimanya fil jami'i, batala fil jami'i, niscaya batallah ia fil jami'i pada kalalimanya atau sekaliannya. Au zadal abdu ala sintaini, atau menambahi seorang budak atas dua orang, batala jua. Budaknya ini budak belian. Babini berapa ikung? Tiga ikung. Kada sah kalau nang ketiga ngitu, karena budak itu sebanyak-banyak budak baisi bini berapa? Dua ikung aja sebanyak-banyaknya bini itu budak. Kalau merdeka, empat ikung. Amma idza kanatil mahramatu lil makhtubati au ihdaz zaujatil arba'ati fil iddatil baini fayasihhu nikahu mahramatiha wal khamisati li'annal bainata ajnabiyatun. Ini sudah keterangannya nih. Adapun apabila al-mahramatu, perempuan nang mahramah tadi, nang handak dikawininya nih, salah, perempuan mahram. Siapa mahram? Dangsanak. Siapa dangsanak siapa? Dangsanak bininya. Atau acil bini, mahramah kalo. Kan selama masih ada bini, kada boleh kalo lawan acilnya, kada boleh lawan dangsanaknya, ngarannya mahramah. Adapun apabila ada al-mahramatu, perempuan nang mahram tadi, kada boleh kawin nih. Al-makhtubatu lil makhtubati, lil makhtubati, untuk dikhitobnya, untuk dipinangnya. Au ihdaz zaujatil arba'ati, atau salah satu daripada istri-istrinya nang ampat ikung itu, fil iddatil ba'in, berada di dalam iddah ba'in, talaknya talak ba'in, talak tiga. Fayasihu, maka sah haja, sah haja nikahnya sekalipun balum habis lagi iddah bini. Kada basalang mahabisakan iddah bini ngitu. Kenapa? Karena talaknya talak ba'in. Karena talak ba'in itu sudah talak, kalau lakian sudah manalak, talak ba'in, antara laki lawan bini itu hubungannya ajnabiyah jadinya. Ajnabiyah. Kada mahram lagi jadinya. Fayasihu nikahu mahramatiha, maka sah nikah lawan mahramnya tadi. Lawan siapa mahramnya? Adingnya. Kakaknya ditalaknya sudah. Talak ba'in, talak tiga, kada alang-alangan, atau talak saduniaan jarnya. Kakaknya nih, talaknya talak saduniaan, berarti jatuh talak tiga tuh. Jatuh talak tiga, imbah itu isuknya kawinnya lawan adingnya, bolehkah? Boleh, kada apa, karena antara inya lawan nang bini pertama tadi kadada hubungan lagi. Kada basalang mahabisakan iddah nang bini nang tadahulu itu, kada, langsung aja kawin boleh. Li'an wal khamisati, atau nang kalima, nang sudah bisi ampat ikung tadi. Lalu handak manambah saikung. Lalu saikung di antara nang ampat itu ditalaknya talak ba'in, maka boleh langsung inya kawin, kada basalang baidahan ngitu, kada basalang maadang habis iddah bini. Wal khamisati li'annal ba'inata, karena bahwasanya talak ba'in, talak tiga itu ajnabiyatun jadinya. Bini nang sudah ditalak ba'in itu hukumnya seperti ajnabiyah. Inya urang lain sudah, kada bahubungan lagi inya, talak ba'in. Lalu bolehkah nang laki itu nang buliki pulang? Kan talak sudah ajnabiyah sudah hukumnya tuh. Sudah urang lain aja sudah kita antara bini lawan laki. Tapi handak babulikan, nang lakinya handak pulang, ulanjar nang lakinya handak membuliki bini pulang. Ada talak tiga sudah. Bolehkah bulikan? Boleh aja, cuma nang bini harus kawin nang lain, nang lakian lain dahulu gitu kalo kisahnya. Nang Cina buta. Nah, bininya nih harus kawin lawan lakian lain dulu. Sakurang-kurangnya satumat. Asal tamasuk aja jadi sudah. Heeh. Kada perlu sampak pang masuknya pulang. Heeh, inggan kapalanya tinggalam, iya sudah, sah sudah. Kada nang perlu disampakakan kada perlu. Asal kapalanya tinggalam, iya sah sudah. Imbah itu imbah sudah pamasukan lawan bininya nih, langsung disarak oleh lakinya. Lalu pulang ya lah. Baidah pulang berapa kali, tiga kali suci pulang mahadang dulu. Itu tuh. Imbah sudah tiga kali suci habis, hanyar boleh kawinnya lawan laki yang dahulu itu, laki pertama. Nah, jadi panjang prosesnya. Ngaran Cina buta namanya lah. Bolehkah kaya itu? Boleh kaya itu jalannya. Cuma nang kada boleh itu nang diusahai, nang diupah nih, urang maupah urang. Cariakan laki-laki diupah kena berapa inya mau, asa mau mangawiniakan samalaman kah atau berapa malam kah, diupah berapa misalnya. Bajanji tuh, ini jangan lawas-lawas lah ya, Pak. Ini asa masuk aja ujar, kan bajanji ngarannya. Lalu dicariakannya lakiannya, dapat lakiannya, kawin inya jua bayariakan nih. Kan ngarannya direkayasa kalo. Nah, itu nang haram lah. Nang merekayasa tu nah haram hukumnya. Mencariakan urang upahan lah, haram tu hukumnya. Sekalipun sah haja kena. Sah haja kena. Jadi pas sudah inya kawin misalnya, habis sudah idahnya dikawinnya pulang, sah tu dah. Boleh inya kawin. Gawiannya tu nah haram gawiannya. Karena merekayasa, karena mencariakan jala. Jar guru haram tu hukumnya tu. Imbah kaya apa jar? Ai tasarah ai. Bini handak kawin nang balaki tasarah inya. Mun kada mau inya kada kawa dipaksa jua. Tasarah inya ai. Lalu pang ikam kena kawin lawan si anu lah jar. Kada, itu diatur ngarannya. Nang maatur tu, tu haram jadinya maatur. Sekalipun sah haja ngarannya, sah haja Cina butanya, tapi hukumnya haram kalau diatur. Apalagi dianggani semalaman ja lah hitungannya, mut'ah pulang inya, kawin kontrak pulang jadinya. Nah, jadi banyak banar talanggari pulang. Imbah kaya apa caranya? Biar ai, handak maadang inya aja, adang inya kawin dulu, jangan dicariakan. Handak maadang inya jua tuh, kada kawa lagi ka lain misalnya. Asal ngitu jua seikung. Kada handak lagi, kada kawa lagi ka lain. Adangi inya kawin dulu. Sari inya lawan siapa, kawan sari inya, jangan dicariakan, jangan. Itu pulang inya kawin. Maadang lakinya nyarang, asa kada mungkin jua kalo, bisi urang sayang banar ya ulun bini. Nah, iya nasib lah. Nasib nang laki tadi kasihan. Basayang banar bininya. Nang laki kada harapan manyaraknya kalo. Disarak kada boleh kalo manyuruh urang nyarak. Kada boleh kalo. Apalagi memaksa urang manyarak bini, kada boleh kita. Kan bininya kalo tuh. Kita suruh sarak aja bini kan, kalau kawa kada boleh. Haram kalo nyuruh, nyuruh aja gin haram sudah. Jadi perjanjiannya itu nah, atau kalakuan gawiannya itu, itu haram itu. Sekalipun sah haja Cina butanya. Cina buta kalo nya tuh. Atau Belanda buta lah, ya, asal aja. Mun handak kawin jua, cari nang lain ja pulang ya kalo. Kada ngalih-ngalih proses macam-macam gitu. Banyak aja bebiniannya misalnya ya kalo. Ngalih maadang nang kaitu, apalagi bakas dipakai urang. Bakas dipakai urang, ya apa rasanya. Tapi jar anak ada, masalah anak tu tasarah inya aja kalo, kita jua nang maatur. Allah Ta'ala jua nang maatur semuanya anak kita. Biar kita nang maatur bahimat lawan anak. Kada kawa jua, kada pertolongan Allah Ta'ala jua semuanya. Jangan harat-harat nang bisa maatur anak ya kalo. Jangan harat-harat handak maatur anak. Nang kaini anak, nang kaini anak, jadi jangan harat. Karena Allah semuanyaan itu nang maatur, berarti kada kita tu nang maatur. Kita selaku orang tua mendoakan aja itu anak jadi kaini, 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 doakan aja doa nang bagus-bagus. Mun kita nang maatur inya kada kawa sudah. Kada kawa kita maatur diri kita sendiri gin belum kada kawa sudah, apalagi maatur anak, apalagi maatur orang lain. Kada kawa sudah. Wa syartun. Salah. Wa syurita gitu kalo. Wa syurita fi syahidaini ahliyatu syahadatin ta'ti syurutuha fi babis syahadati, wa hiya hurratun kamilatun wa dzukuratun muhaqqaqatun wa adalatun. Itu kalo syaratnya. Ini saksi pulang dua ikung. Kalau handak masuk rukun nikah nih, saksi dua ikung, laki-laki kaduanya, kada boleh binian atau bencong, kada boleh bencong nang asli, nang bisi alat dua, kada boleh jua. Ini harus laki-laki kaduanya. Dan disyaratakan pada dua saksi, jadi syarat nih, ahliyatu syahadatin, sudah ahli jadi saksi. Di antaranya kena sudah balig inya. Boleh aja pang, kakanakan boleh aja jar. Boleh aja. Selakiannya cuma inya sudah tahu kisah urang kawin. Kakanakan nih, biar belum balig inya. sudah ahli sudah, sudah tahu banar, belajar pang inya sudah. Masalah urang kawin, rukun kawin, tahu sudah inya. Boleh haja jadi saksi. Pian belum balig. Boleh. Ahliyatu syahadatin, ahli sudah menjadi saksi. Ta'ti syurutuha, akan datang syarat-syarat jadi saksi itu, fi babi syahadati, pada bab syahadah, bab menjadi saksi. Wahiya, di antara syaratnya adalah hurriyatun, orangnya merdeka. Ya, kita ini merdeka berataan sudah lah, kada nang diperbudak lagi. Kamilatun, sempurna pulang merdekanya. Kada nang budak muba'ad atau mukatab, kada, tapi sempurna hurriyah. Wa dzukuratun, lalakian pulang urangnya. Kada boleh babinian jadi saksi. Paling kena binian tu mahadiri ya kalo. Binian umpat jua mahadiri urang akad nikah. Maka babinian tu nang panyaringnya rajin, sah ujar buhan binian tu biasanya nang nyaring banar. Ada lakian ngapa jar lakian, barakallahu laka. Itu kalau bini lakian, bacaan mun lakian. Lakian saksi nih atau nang mahadiri. Mun binian umpat hadir, sah barataan. Ini biar kada diucapakan, ya sah haja sudah. Yang penting didoakan, apa doanya? Barakallahu laka wa jama'a bainakuma fi khair. Ada kawa doanya tah? Baik itu nang dibaca pada sah nih, Pak. Itu pulang muhaqqaqatun pulang. Diyakini orangnya. Diyakini orang itu kada fasik. Lamun fasik kada boleh. Di antara fasik, kita lihati urang nang cagar jadi saksi nih. Pian saksinya kah? Inggih. Kita lihati, sakalinya punggulunya bakakalung amas. Lakian tadi yang cagar jadi saksi tadi. Atau bautas, utas, takuni utas itu utas napa? Amas jar sidin. Utas bautas amas sakalinya, atau bakakalung, atau bagalang amas. Itu fasik jua ngarannya tu, kada boleh lakian baamas. Nah, kada boleh jadi saksi ngitu. Jadi mun handak jua jadi saksi, pacul dulu. Suruhakan pacul, jangan dipakai emas ngitu. Jika jadi saksi kada boleh kalau fasik. Atau datang ulun saksinya, jarnya. Kita lihati, sakalinya matanya habang. Bapandir gin nyanyuk. Teler urangnya. Jangan jadi saksi. Urang teler kada boleh, kada sah kena. Habang matanya. Pandir nyanyuk banar, apakah jarnya. Handak jadi saksi kada kawa. Kada kawa sudah. Nah, handak kena amplopnya aja dong. Tapi jangan diulah saksi. Wa adalatun, dan adil urangnya, artinya kada fasik. Adil. Nah, banyak urang jadi saksi ini syaratnya ada jua lah, kada sembarangan jadi ulah saksi. Lagi kita tahu urang itu kada pernah sembahyang. Handak jadi saksi kada usah gin. Mun kita tahu, tapi lamun kita kada tahu sangka baik haja ya Allah. Kada sing bakupiah datangnya, batapih, baju koko jua. Sangka baik haja sidin penyembahyang haja. Ini misalnya kita tahu banar nih urang dasar kada sembahyang lalu urangnya. Nah, itu boleh kita tulak menjadi saksi tu. Mun kita tahu, mun kita kada tahu jua, sangka baik haja. Sangka baik haja urang itu penyembahyang haja. Hanya urang itu kada fasik. Atau kita tahu urang itu sebulanan kada sing puasaan. Sebulanan kada puasa, fasik kah? Lalu sidin menawarkan diri handak jadi saksi, jangan mau, ditolak aja sudah ngitu. Kenapa? Kita tahu orang itu fasik, kenapa? Kada puasa. Kada puasa sidin. Lamun kita kada tahu jua, nah, sangka baik ja sidin puasa aja. Sekalipun misalnya banar sidin merokok siang, tapi kita sangka baik aja, kada salawasan kalo jar kita, kalau kada sebulanan sidin merokok siang. Kita sangka baik aja, ada aja puasa sidin. Wa min lazimiha, dan setengah daripada kelazimannya nya saksi syahadah adalah al-Islamu, lazim tuh. Lazim urang jadi saksi itu Islam urangnya. Mun kafir paksa Islamakan dahulu. Islam lazim urangnya Islam. Wa min lazimiha al-Islamu. Dan setengah daripada kelaziman saksi itu adalah Islam. Wa taklifu, nang kedua mukallaf. Nang kedua mukallaf. Itu kelazimannya kada jadi syarat kada. Kelaziman banar aja. Wa sam'un urangnya. Wa sam'un mendengar kah? Mendengar. Wa nutqun pulang. Kawa bapander. Bisu lain pulang kisahnya, ada pulang kisahnya kena. Wa basarun, urangnya pulang melihat. Melihat nang saksi nih. Urang buta pang jadi saksi boleh lah. Ada kena pembicaraan masalahnya. Itu kelaziman urang jadi saksi. Lima ya'ti, bagi barang nang akan datang, annal aqwala, bahwasanya beberapa pembicaraan atau beberapa kaul atau beberapa pendapat, la tasbutu, tiada tetap ia, illa bil muayanati, kecuali, illa, kecuali, bil muayanati, dengan terlihat, terlihat dengan mata, muayanah ngarannya. Ya, acara akad nikah itu terlihat oleh mata, muayanah. Terlihat oleh mata, was-sama'i, dan terdengar oleh telinga. Itu kelazimannya. Wa fil a'ma, dan pada orang nang buta pang, kada melihat inya acara akad nikah itu, kada melihat. Wa fil a'ma, dan pada orang nang buta, wajhun, ada jalannya, ada jalan. Li'annahu, karena bahwasanya dari segi jumlahnya atau dikumpulkan dari beberapa pendapat-pendapat ulama, itu ada aja nang membolehakan orang buta itu menjadi saksi. Karena orang buta itu, li'annahu, karena bahwasanya orang buta ahlun lisyahadati. Kawa aja atau ahli aja diulah saksi fil jumlati, pada jumlahnya, artinya garis besarnya. Sekalipun mun handak baapik, mun handak nang afdalnya tu jangan buta urangnya. Tapi misalnya kadada lagi, boleh haja sidin, kenapa sidin tu ahlun lisyahadah jua, urang buta nih. Apalagi sidin kenal ja lah urangnya pulang, nang cagar kawin nih, kenal ja pulang sidin. Boleh haja tu jar, ada wajah, ada satu jalan. Ada satu jalan nang membolehakan. Cuma lamun kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya Allah, lamun ada pendapat nang urangnya sedikit, ada pendapat nang urangnya banyak, musti memilih pendapat nang banyak urangnya. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah tu. Itu ciri Ahlus Sunnah, musti tempat urang banyak. Sekalipun ada aja jalan nang bolehakan misalnya, tetap inya umpat nang banyak aja, apa nang banyak kada boleh. Kada boleh. Kalau kebanyakan ulama kada boleh, cuma ada nang bolehakan. Lalu digawinya misalnya, napa digawinya? Anunya, saksinya urang buta, ada aja nang membolehakan, umpat situ inya kada apa-apa jua. Serah inya aja. Secara jumlah, urang buta itu ahlun lisyahadati, ahli jadi saksi. Al-asahhu, itu kaul nang paling sahih. Kaul nang paling sahih itu la, artinya kada kawa diulah saksi, la tasihhu syahadatuhu. Nah, kaul nang sahihnya tu, kaul nang membolehakan tadi urang buta jadi saksi, wajah aja, satu jalan aja. Satu jalan aja. Sedangkan kaul nang sahihnya la yasihhu, kada sah syahadatuhu. Kenapa? Li adami ru'yatihi. Karena inya kada melihat lil mujibi wal qabili. Kada melihat urang nang ijab kabul, kada melihat urang maijabakan, kada melihat urang nang mangabulnya. Itu jadi kada boleh. Kaul nang sahih kada memperbolehakan. Makanya tadi lamun kita berpegang teguh lawan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalau masalah hukum musti umpat urang nang banyak. Siapa nang banyak? Nang al-asah nang banyak. Jadi hukum apa aja tuh, pintangan hukum apa aja, kita umpat orang banyak aja sudah. Umpat orang banyak. Sekalipun ada segelintir misalnya nang muliakan, kita kada umpat situ. Kita umpat lawan orang banyak aja. Kan di daerah kita, daerah kita nih, kan orang sembahyang tarawih berapa kebanyakan orangnya? Di situ di mana-mana orang sembahyang tarawih 20, ya Allah. Ada aja pang nang lapan, ada aja, cuma dikit. Kan kahitungan orangnya, langgarnya kahitungan nang lapan itu. Ada banyak. Nah, kita umpat nang banyak aja. Jangan umpat nang lapan, sekalipun ada aja nang bulihakan misalnya. Kita tetap umpat nang 20, karena banyak nang manggawi itu, umpat orang banyak kan yang itu. Itu ciri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Orang buta kada boleh, kaul nang sahih tadi lah, kaul nang sahih. Kada boleh menjadi saksi sekalipun sidin ahlun li syahadah jua. Cuma sidin kada melihat prosesi akad nikah tu, nah, kada melihat sidin. Halal aqdi, ketika akad. Sekadar mendengar suara aja kalau sidin tuh. Melihat orangnya kada. Itu pendapat, itu alasan bubuhan nang madahakan kada boleh. Bahkan nang madahakan kada boleh ini kaul nang paling sahih. Nang madahakan boleh itu satu wajah aja. Alasannya kenapa? Karena ahlun li syahadah, itu alasannya. Termasuk ahlun li syahadah jua. Wa in arafa zaujaini, kan orang buta tadi nang kaul nang sahih kada boleh jadi saksi, ya Allah. Ini jadi paham-paham ini lah, jangan kenakan kada boleh lalu kena. Artinya ada aja wajah nang bulihakan, cuma sawajah aja. Sedangkan nang muktamadnya, nang sahihnya kada bulihakan. Sekalipun kenal aja inya akan dua suami istri itu nah. Lakiannya pinandu aja inya lawan suaranya, biniannya pinandu aja lawan suaranya. Sekalipun kada melihat sidin. Itu aja sekalipun tahu aja kedua laki bini tadi, tetap kada boleh jua menurut kaul nang sahih, apalagi kada tahu. Tahu lawan lakiannya aja, biniannya kada tahu sidin, kada pernah dengar suaranya. Maginnya ai itu kada boleh, memang kada boleh menurut kaul nang sahih. Wa mithluhu, dan seumpamanya, seumpama orang buta itu, man bidzulmatin syadidatin, orang akad nikah bakadap, kada tahu jua, kada melihat orang akad nikah, kada melihat di mana, cuma dengar suaranya aja. Jadi saksi sidin. Itu menurut nang paling sahih kada boleh jua tuh, kada melihat. Jadi harus apa tadi? Anunya muayanah lawan sima'. Menurut kaul nang sahih itu harus ada muayanah, terlihat oleh mata, terdengar oleh talinga. Itu syaratnya yang menurut ahlu nang kaul nang paling sahih tadi. Seumpamanya adalah man, orang yang melaksanakan akad nikah bidzulmatin syadidatin, di kegelapan nang sangat kadap. Kada kelihatan, bakadap nikahnya. Wa ma'rifati lisanil muta'aqidaini, dan mengenal ia, ini syaratnya termasuk syarat lain. Termasuk syarat jadi apa nih? Jadi saksi menurut nang sahihnya lah, menurut nang sahihnya. Ma'rifati, wa ma'rifati, dan tahu, lisani, bahasa, al-muta'aqidaini, nang digunakan dua orang nang akad nikah, nang maijabakan, nang mangabulakan, tahu inya bahasanya itu. Artinya paham bahasa orang nang akad nikah tadi, baik lakiannya atau walinya atau naibnya, paham inya. Berarti orang ada misalnya handak nikah dengan bahasa Arab, ujar. Saksinya itu harus paham tuh bahasa Arab. Sekurang-kurangnya ngerti nang diucapakan oleh si wali atau nang diucapkan oleh lakiannya itu akad nikah. Sekurang-kurangnya paham itu secara jumlah. Boleh aja pang. Cuma nang nyatanya dulu paham bahasa Arab, jadi bigi-bigian aja. Jadi mun kita kada tahu bahasa Arab tuh kada usah jadi saksi lamun orang bahasa Arab. Jadi mun bahasa Arab, cari saksi nang paham jua bahasa Arabnya. Nyaman sidin kada tahu bahasa Arab. Diulah saksi. Itu kalu pina kaul nang wajah tadi pertama, mun kaul nang pertama tadi dikit banar kalu wajahnya, satu wajah haja lah, satu wajah haja, satu jalan haja nang bulihakan. Namun kaul nang sahih kada bulihakan. Kaul nang sahih, mun kita kada ngarti bahasa urang, itu kada sah menurut kaul nang kedua nih. Nang asah, bahkan kaul itu nang paling sahih. Jadi bacarian basiapan ai, siapa nang cagar jadi saksi nih, aku nang nikah nih, siapa nang saksinya. Urangnya harus ngarti jua bahasa Arab. Sekalipun ada ja pang kaulnya nang bulihakan nih, biar kada ngarti, kalo asal tahu aja nang diucapkannya itu ucapan untuk nikah. Cuma kaulnya tadi, nah, lamah kaulnya ngitu. Sedangkan nang sahihnya kada memperbolehkan. Harus tahu bahasa nang diucapakan oleh dua orang akad nikah itu. Itu syaratnya jadi saksi. Nah. Kemudian wa adami ta'ayyunihima adima lil wilayah. Nang kedua, ini di antara syarat orang jadi saksi itu, saksi itu kada wali. Jangan wali, apa, wali nikah. Walinya atau jadi saksi, jangan, kada boleh. Seorang laki-laki misalnya ada bisi anak, dikawinakannya, lalu di apa nih, dikawinakan lawan lakian misalnya, lalu saksi kadada. Mbah itu jarnya, aku wakilakan ja mangawinakan anak ulun pangulu. Jadi pangulu diwakili sidin. Pangulu, pian nang ulun wakili mangawinakan anak ulun nih, misalnya nih. Lalu jar pangulu akur, pandak. Mbah itu saksinya kadada, saikung aja saksinya ada. Bolehkah sidin tu maju jadi saksi? Kada boleh. Kenapa? Karena sidin itu sudah jadi wali, sekalipun diwakilakan sudah. Nah, kada boleh itu. Ini wali pang aturannya. Kada boleh jadi saksi. Mun terjadi jua misalnya akad nikah, kada sah nikahnya. Kenapa? Karena walinya kada cukup syarat. Apa? Saksinya kada cukup syarat. Saksinya kada cukup syarat untuk menjadi saksi. Jadi ada kita tahu masalah, pembicaraan masalah nang wali ini jadi saksi. Wa adamu ta'ayyunihima, dan ketiadaan ditentukan keduanya menjadi saksi kena. Ya, kan situ kena, Allah Subhanahu wa taala alam. Entah salah dibujurakan lah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin, hudal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin, husnul khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.